First, I would like to explain the first two, that is about the theory and practical. So in the theory, you are going to do the inside the class about the personality, about attitude, which you are going to develop your skills and all those things you are going to learn from inside the office. Okay, so we are going to teach. So, tuni Kuki channel subscriber ho, nabon uvin lem nahi kit uvin. Tuni a hi KineMaster a green screen bol dan nin hil uvin tia, jan hi video kan post a chu nan comment jeh uva. Hiche in sem kit diu ahin, hiche na dinga hi koi tabang KineMaster neilou jong na um maithei u ahin, ahilouleh ajah dan helou jong na um maithei u ahin, koi tabang ham khat chun ana jah jinga, ei sanga them jo jong ana um maithei ahiuvin na. Ahinla tunia isei nom u chu ahi ahile, ahelou ho dinga hi hin sei diu ahin, jan hian comment dungjuia chu green screen iti bol ding ham ti ho nan dong uvin, hiche dungjuia chu video in sem diu ahin na tunia hi. Hiche na dinga chu ana ve leu hen, hiche laia hi ken video tampi khat kasem khat aumin ahinla, tunia hi green screen iti bol ding ham ti chu ihin vet diu ahin, KineMaster ti chu hiche laia alim um pa hi, hiche pa hi ahin na. Hiche KineMaster software hi iti jah ding ham, green screen iti sem ding ham ti ihin sei diu ahin. Hiche KineMaster hi itiham khat na watermark nadei lou ahile chun sum napeh ngai ahi, ahinla hiche KineMaster a hi i video editing bol in lang export bol le chun ama watermark khu um ji ahin, hiche a chu hiche khu nadei lou ahile chun sum nasen ngai ahi. Hiche jong chu sum ijat nasen ngai ham, ijat peh ngai ham, ahilou ahile free a iti jah ding ham ti ho jong in sei diu ahin. Amasan i topic uva ilut masang uvin, halkhat Kuki channel chungchang ga kisei kit le, hiche share bol ahilou ahile subscribe bol, like bol, comment bol ho chu ahung kive in ahile. Tua hi comment bol hi halkhat itam jep uvin, like bol jong halkhat ihung improve tauvin, ahinla share hi pumvat na vat nalai in na. Chong chu an nisih a kicheck ahin, aban le hiche lha kichai teng le giveaway ho chung kipe ding ahin, hiche a chu Kuki channel in ikhat T-shirt ho jong akisem in, hiche ho chu namu thei ahi ti chu iga sei thei u hintin, tunia hi i topic a nalut tau hitin, KineMaster ga hong u hitin, hiche KineMaster hi hitia nahon teng le hitia hung um ding ahi na. Hitia hung um ding ahin KineMaster chu. Nanop nop ma a screen napei lele thei ahin, nadei dan dan a napei lele thei ahi. Aban le hiche laia namu thei diu ham, hiche laia brush ga lau tin, hiche laia pa hi nameh ding ahi na. Hiche lai pa nameh ding ahi, hiche lai pa nameh jou teng le hiche pa halkhat ga khin doh hitin isuboi in. Hiche lai nameh teng le, hiche laia a screen jat chom chom a size ahin peuvin na. Hiche ho lah a chu nadei penpen nalhen thei ahi. Ahinla tunia hiche va pen hi ilhen diu ahi na. Hiche pen hi ilhen diu ahin, 16 by 9 hiche pen hi ilhen diu ahin. Hiche pa hi na click ding, na click jou teng le hiche lai ho khu ken kasemsa video um ahin, navet nom a ong le kan vetsah thei ahin. Hiche lai ga ve leu chun, hiche ahin, hiche hi ken in jou a chu nangho vetsahna dinga halkhat kaga sem ahin, hiche ga ve leu hen. Hiche na, anunga khu green screen umlou ahi. Ajeh chu keihon green screen kanei lou ahi na. Office a hita chu bang panga kasutna anung kasuhmanga bana green screen kakoi ahin. Hiche chu tunia hiche tobang video hi iti sem ding ham ti chu ihin sei diu ahin. Hiche ga delete phot u hitin, ajeh chu eihon tunia athah isem diu ahi na. Athah isem diu ahi jeh a chu athah ibol diu ahi. Hiche na dinga chu media a che le chun, hiche lai a back ga bol kit u hitin, thah lut u hitin. Hiche lai nalut teng le advertise a hung kit ne, close bol doh u hitin. Hiche close nabol teng le, hiche lai a khu namu ding ahi na, media browser kiti namu thei uvam, hiche lai a hi media browser kiti na. Chulai a image akiti in, aban le chulai video ti in, amahon asemsa ho jong um ahi na. Ahinla tunia isei nom pen u chu, hiche anung lang green screen bolna dinga chu, hiche lai a image pen hi iche diu ahi. Image hi nameh ding, image nameh teng le hiche va hi color jat chom chom um ding ahin, effect jat chom chom jong background a dinga um ding ahin, nangin hicho chu lunggim angai poi, khat pen pen select bol in lang, aban le hiche na select jou teng le khatvei ga select kit in lang, aban le nadei chan chan nakai thei ahi na hiche, ichan sao a nadei ham nakai ding. Aban kit teng le hiche lai a color pa khu namu a, hiche color pa khu green a ikhel diu ahi. Ajeh chu hiche chu aha green lou jeh a chu na, tua hi aha green deu dinga khel u hitin. Hiche lai a hiche select ngo hitin. Nanop mai le chong na select thei ahin, tua hi eng set ta hin na le. Tua hi green theng sel ta chu. Hiche ahitan, aban kit teng le tua hi a khat pa, ti chu a video ilah kit diu ahi na. A video lahna dinga chu, tua hi, hiche lai media a nache ding ahi. Ahinla video nanei lou a le nang nakikap thu ding ahin, hiche lai media a nache ding ahi na. Tua hi media che utin. Hiche lai a video kashoot sa um ahi. Itiham khat na hitia hi media nache a, hiche lai a video kishoot pen hi na select ngai le chun hiche hi ve le chun line khat na um ta chu, layer khat na um chu na, layer khat na um hi a, hiche chu idei lou e. Idei lou a layer chom a um ding idei jeh uva chu hiche back a che kit u hitin, hiche lai layer pa hi select diu ahi. Hiche lai layer pa hi na. Hiche lai layer pa hi na select ding. Hitia na select jou teng le, hiche lai khu ve le chun, achunga khu media um kit chu na. Hiche pa khu nameh kit ding ahi. Na, hiche pa hi meh u hitin, nameh teng le tua hi video hoiche pen chu nadei ham, hiche chu na select ding ahi. Ken hiche pa hi select ing katin, hile hin ve le chun tua hi, hiche va hi ama green screen pa hi achunga um a, aban le, hiche a video pa hi anoiya um ta chu na le. Hiche a chu hiche ga meh den in lang, hitin kai in lang, aban le, hiche pa hi select ngo hitin, aban le cut ibol diu hiche pa hi. Cut bol u hitin, halcha khat, hiche imakhin kit diu ahi. Hitin ga makhin u hitin na. Hitin ga makhin u hitin, hiche lai ga ve leu hen. Hiche khu chu na. Hiche khu ahin, tua hiche pa video pa hi select bol in lang, hiche lai a che le chun cropping um chu na. Cropping pa hi na select ding, aban le hiche pa hi nanop le na on thei, nanop lou le on lou a hung hitia hi crop bol thei. Na, hiche chan hin crop bol u hitin, aban le pha nasah teng le tua hi, hiche pa hi, alim pa hi isuh let jep diu ahi, khat hitin, sulen jep u hitin. Aban le, hiche lai a nahung kit ding, hiche lai a hi namu thei diu ahi, chroma key. Na, hiche pa hi na select ding ahi. Hiche pa hi na select ding. Hiche pa hi na select jou teng le, hiche pa hi on nabol ding ahi. On bol le chun ve le chun tua khu, hitia khu um ta chu na. Hitia khu um teng le, hiche lai teni a kona hi, hiche pa hilou le, hiche pa hi adjust nabol ding ahi. Nanop mai le, hiche anoiya pa hung hin nabol thei, hiche va, hiche lai a hung hin nabol thei. Ahilou ahile, a color nanga chu blue ahi ahile, hiche lai dungjuiya hung na select thei ahi na. Hitia chu nabol ding ahin, tua hi, hiche lai kona adjust ibol diu ahi. Hitin adjust bol u hitin. Navet toh jep ding ahi na. Hiche navet toh lou ahile chun na character pa hung chu atoh kha ding ahi jeh a chu. Chong hi halkhat vet toh jep angai in. Hichan a hoi nasah ta ahile. Ken tunia hi detail tah a kan bol lou ding ahin mo, a basic na a bol dan chu halcha khat kan sei ahin, nanghon nadei dan dan a hiche dungjuiya chu nana kibol thei u ahi. Tua hi ga ve leu hen, hiche abul a pat na, hiche a background doh ve talou chu na le. Chu a background pa kisumang ta. Tua hi, hiche hi, hiche na save thei, na save jou teng le, nanop mai le, hiche export bol in lang, export na bol jou teng le, a background a itobang na dei ham na, itobang background na dei ham na dei a le scenery nal tah tah nung langa hung khun a koi kit thei. Chroma key tua background i sumang tabang uva chu green screen i sumang le chun tua i theng sel a mang ding. Aban le background a chu itobang scenery na dei ham na, hiche vang chu na koi kit thei ahi. Tua hi a vetsah nan hitia hi kisem ahitai na, green screen chu hitia hi kisem ahitai in. Aban le green screen iti sumang ding ham iti ahile, export ding dan ga sei u te. Ajeh chu, hiche jou hile, nahon export dan he kit hih leu chun boi um ding ahi in. Hiche va hi, achung langa hi vele chun, hiche hi, hiche um chu na. Hiche pen khu na meh ding ahi. Itiham khat na nangin, a picture bou na dei ahile, hiche pa hi na jah thei ahi. Picture bou na dei ahile. Na, hiche pa hi picture bol le chun vetang hiche khu ahi in, hiche va kona snap, capture na bol thei ahi. Hoilai movement chu na dei ham. A movement, a um dan hoi tah a, a dan chu thumbnail dinga na dei ahile. Hiche va kona hung khatvei na meh a, picture type ma khu, na capture thei ahi. Aban le in jou a watermark iti pen u chu, hiche lai a achunga khu vele chun, hiche va khu KineMaster kijih chu na. Hiche pa khu asumang na dinga chu sum ngai ahi. Hiche, a um jong le khoh poi na ti ahile chun khoh lou ahi. Ahivanga hiche khu sum mang ing katin theng sel a um ding na ti ahile chu sum na pe ngai ahi. Hiche chu iti, ijat pe ngai ham ahilou le, ipi bol a pe, hoilai a pe ding ham ti, na het nom mai le tua hi, hiche lai a chunga hi export bol na hi che diu ahi in. Hiche va hi nangin resolution na dei dan dan a, itobang resolution na dei ham, alen ding na dei ham, aneo ding na dei ham, atheng ding na dei ham, atheng behseh po, atheng behseh hi jong le khoh poi na ti ham. Hiche dungjui a chu hiche va hi na select thei ahi in, aban le hiche va hi PAL na dei ham, ahilou le, cinema na dei ham, hiche dungjui a chu nangin hiche lai a kona na select kit thei ahi na. Hiche chu, halkhat a setting ka ga sei hin tin. Hiche va hi 1080p a koi u hitin, aban le hiche 25 PAL a i koi diu ahi. Aban teng le hiche va hi export hi na meh ding ahi, hiche lai a hi. Na hiche export na meh ding ahi. Hiche lai a khu vele chun MB jong kijih ahitai, ijat MB lhing ham na video chu ti na. Hiche lai jong khu kijih ahi in, aban le export ga meh leu hen. Hiche lai na meh teng le vetang tua hi, hiche va hi lhasih a, 249 na pe ngai ahi in, itiham khat na nangin, khuti lou a, akum a pe nge na ti ahile, hiche lai a jong hi akum a pe na ding khat a um kit in na, 1299 ti chu 1300 na pe ngai ahi kum a na lah nom ahile. Ahivanga chu akhoh poi hiche watermark chu um hen na ti ahile chun, hiche va skip hi na meh thei. Na, hiche va skip kijih pen khu, hiche khu na meh jeng thei. Hiche lai meh in lang skip khu meh le chun, tua hi render kibol ta chu na, hiche pa hi ache lhung na ngah ngai. Hiche render kibol ahi in, hiche pa hi kichai teng le a video chu i vet thei u ahitai na. Hiche, tua hi kichai tan, hiche akichai teng le hiche lai a hi advertise khat hung in tin, hiche advertise chu na close ding ahi. Tua hi, khat na ga che kit u hitin, file manager a che u tin, file manager a che jou teng u le tua hi video hiche na le, hiche pa hi ahitai. Hiche a video a theng a theng lou jong na vet thei u ahi in, hiche a quality chu ahi na, 1080p a i bol u ahi in, tua hi, itiham khat na hiche a green screen remove a, anunga khu background dang khat koi ding na ti a hung le na koi kit thei ahi. Hiche chu iti kibol ding ham ti, na het nom uva ahile comment hin bol kit leu chun, hiche dungjui a chu, abol dan chu i sei jou sau ahitai, ahivanga hiche green screen hi suhmang kit na anunga khu scenery nal tah iti koi ding ham ti na het nom uva ahile hiche va hi comment in kibol kit uvin lang, nin dong kit leu chun aban video jong in sem be kit diu ahivanga, hiche chu ka hetai, imacha khoh poi. Nei seipeh jou ahile ken aban chu ana kibol thei tange na ti ahile, Hiche jong chu nang thu thu ahi na. Hiche chan chu tuni a green screen iti KineMaster janga sem thei ham ti iga sei thei nau hiche chan chu hin tin, itiham khat na, Kuki channel kasei ma banga share bol a, like bol a, competition isei u chu, hiche lha kichai teng le, giveaway, free giveaway um ding ahi in, hiche chu nadei ahile, hiche package a chu ni le thum hung kikhum ding ahi in na, microphone hen lang, iti sei da, tripod hi jong le, hiche jong chu hung kisuto ding, aban le T-shirt jong ni le thum namu ding ahi na. Hiche a chu competition nalah nom ahile nichenga comment ana bol in lang, share ana bol in lang, like bol le chun, hiche a chu nichenga ki count ahi in, video masa lang ho chu akisim tapon ahinla, tua November a patna video lui ho jong le ipi jong le comment hin bol a, tu lha sunga patna hin comment pan ho chu hung kisim lha ahi in, hiche na a hi mi ni kibang chet chet tua hi aum in, ahinla, hoitah a ivet nai le khat hin share abol in, khat hin share abol nai pon na, share langa vang hi, khat hi noinung jep ahi in, hiche jong chu participate nanop ma ahile nana bol jing thei ahi ti chu iga sei thei u hin tin, tuni Kuki channel a KineMaster a hiche green screen sem dan iga sei thei nau hiche chan chu hitan tin, itiham khat na aban nahet nom uva jong le nahin kidoh kit thei u ahi ti chu iga sei thei u hin tin, tuni Kuki channel ve jouse nachung uvin kakipana kahin phong kit in ahi, kakipah e.